Hai guys, hai teman-temanku semua. Salam mesra dari saya. Apa khabar kalian? Semoga sihat-sihat, positif dan kekal selalu ya. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan petanda dia cinta mati sama kamu. Teman-teman, di tema bacaan hari ini kita akan cuba mengenal pasti petanda atau tanda-tanda utama yang bisa terlihat yang menunjukkan bahawa seseorang ini benar-benar cinta mati sama kamu. Kita akan cuba meneliti jikalau seseorang yang sedang berdiri dengan kamu memiliki petanda-petanda ini. Kita lanjutkan sahaja ke channel reading hari ini bagi meneliti isu ini dengan lebih dalam lagi. Perlu saya terapkan, ini adalah pembacaan umum yang bakal menarik energi banyak orang. Ambil mana yang resonate sahaja dan singkirkan hal-hal yang tidak berkaitan. Teman-teman, mohon diberikan semangat serta dukungan semua untuk channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Baik guys, kita akan mulakan dengan menarik energi dia dahulu ya. Dan kita akan cuba lihatkan petanda ataupun tanda-tanda dia cinta mati sama kamu. Siapakah orang ini? Siapakah dia? Seseorang yang cinta mati sama kamu. Cinta yang berkekalan ya, sanggup melakukan apa saja untuk kamu demi cintanya untuk kamu. Kita lihatkan di sini. Siapakah orang ini? Teman-teman, di sini ada Five of Swords ya. Saya menangkap energi hubungan yang sering on-off, yang banyak salah faham dan juga ada kata-kata yang cukup mengecewakan. Kata-kata yang seperti menyakiti kamu dan orang ini mungkin ya hubungan yang on-off sering menyakiti kamu. Seperti itu ya. Banyak salah faham di antara kalian ya jikalau saya lihat daripada kad ini. Tetapi sebenarnya orang ini sangat memfokuskan kepada penghasilan sebuah hubungan, tetapi hubungan kalian ini seperti banyak on-off. Orang yang datang dan pergi dalam hidup kamu. Nah, mungkin beberapa di antara kamu di sini ya sudah menerima dia kembali, kemudiannya reject. Nah, seperti itu ya. Banyak rejection di antara kalian. Hubungan yang putus nyambung. Seperti itu ya. Tetapi kalian ini berdiri dengan seseorang yang cukup cenderung cuekin kamu, menghindar daripada kamu, dan orang ini seperti memberikan gambaran yang kamu ini tidak penting bagi dirinya. Dia sering menyakiti kamu, membuatkan kamu salah faham, sangat cenderung cuekin kamu di sini ya. Tidak mengutarakan kata-kata yang indah sehingga wujudnya salah faham di antara kalian. Kita akan lihat lagi ya. Orangnya teman-teman ada kalanya bersikap sedikit tidak matang ya. Ingin menang sendiri, orangnya seperti itu. Kita akan lihat lagi siapakah dia. King of Cups. Beberapa di antara kamu teman-teman ya berdiri dengan seorang yang mungkin sama umur, sepantaran ataupun jauh lebih tua. Nah, ketika hadirnya King of Cups bersebelahan dengan Five of Swords, saya menangkap orang yang sering menyakiti kamu, tetapi sebenarnya cinta yang dia miliki untuk kamu ini sangat dalam. Tetapi gambaran yang dia berikan kepada kamu sering salah faham. Gambaran yang tidak meyakinkan kamu terhadap hubungan ini. Hubungan yang cukup melelahkan dengan si dia. Tetapi dari segi perasaannya teman-teman ya, dia memang memiliki cinta yang cukup dalam untuk kamu. Ada beberapa jikalau ini hubungan yang sudah cukup lama ya, ini seperti sebuah perasaan yang sudah lama ditahan. Sesuatu yang dipendam dan orang ini sudah cukup lama mencintai kamu. Seperti itu ya. Kita akan lihat lagi siapakah dia. Orangnya seorang yang cukup sensitif, seorang yang cukup beremosi dan memahami emosi kamu. Beberapa di antara kamu teman-teman ya, berdiri dengan seseorang yang mungkin ya, keberadaan si dia ini jauh dari kamu. Sama ada long distance relationship atau orang ini mungkin bekerja di luar pulau, di luar kota. Sebahagian daripada kad ini mengindikasikan ini mungkin ya, pasangan sah kamu sendiri yang sedang berjarak dengan kamu detik ini. Tetapi yang pasti orang ini cukup bercita-cita
ingin memperluaskan perniagaannya, cukup bercita-cita teman-teman ya, tidak mahu berada dalam comfort zone, zona nyaman ya, ingin keluar daripada zona nyaman dan ingin menghasilkan sesuatu yang nyata. Orangnya cukup berambisi, cukup bercita-cita. Nah, di sini ada indikasi ya, beberapa di antara kamu di sini mungkin long distance relationship dengan si dia. Saya tidak mahu ataupun berniat untuk mengulangi ini ya, tetapi dengan kehadiran Three of Wands ini juga mengindikasikan ada pihak ketiga. Cinta segitiga di sini ya. Di sini teman-teman, orang ini sedang cuba mengupayakan hubungan ini. Tetapi ternyata apa yang terjadi adalah seperti kalian ini sedang saling berjarak, saling mendinginkan hubungan, seperti saling berpergian ya. Mungkin koneksi ini cukup melelahkan sehingga kamu seperti tidak ada mood ya, untuk melanjutkan hubungan ini. Masing-masing ingin menenangkan diri masing-masing. Tetapi apa yang kalian lakukan di sini adalah seperti mendiamkan satu sama lain, mungkin sedang silent treatment, tidak mahu ribet-ribet dengan satu sama lain, maka seperti bermain aman ya, masing-masing cuba mendiamkan dahulu, memantau dari kejauhan agar tidak keterlaluan melakukan sebuah keputusan seperti itu ya. Saya melihatkan daripada perasaan orang ini, cuba mendamaikan situasi dengan mendiamkan hubungan ini dahulu. Seperti itu ya. Mungkin komunikasi yang berkurangan seperti itu. Tetapi walaupun kalian saling mendiamkan satu sama lain, orang ini sepertinya tidak boleh duduk diam ya. Jikalau kamu sedang memblokir contohnya, dia seperti ingin menyambungkan komunikasi ini kembali. Di sini teman-teman ada Knight of Pentacles, seseorang yang masih mengharapkan sebuah harapan daripada kamu, ingin bertindak ya ke arah kamu, tetapi pergerakan si dia ini begitu perlahan. Orang yang cukup berhati-hati. Nah, mengapakah orang ini memakan waktu? Kerana ada ketulusan cinta di hatinya kepada kamu. Maka ketika dia menyedari dia tulus mencintai kamu, dia merasakan dia tidak perlu terburu-buru. Kerana dia merasakan slow and steady win the race ya. Jikalau dia bertindak secara perlahan-lahan, ini akan lebih memastikan keberhasilannya ke depannya nanti. Orang yang cukup bekerja keras, sangat mengutamakan pekerjaan dan tulus mencintai kamu. Nah, jikalau kalian sedang jedah teman-teman ya, ataupun mungkin ada komunikasi yang berkurangan, apakah dia sudah move on dari kamu? Jawapannya tidak. Apakah dia sudah melupakan kamu? Jawapannya juga tidak. Orangnya teman-teman sangat fokus, seorang pemikir, seorang yang cukup bijaksana, dan jikalau dia mengambil keputusan, this person will stick to it. Jikalau dia mengambil keputusan teman-teman, baik seorang wanita ataupun lelaki, dia akan berpegang kepada keputusan itu. Kamu dengan orang ini sepemikiran. Orang yang cukup fokus dan dia tahu apa mahunya. Orangnya bijak teman-teman ya. Kita akan lihat teman-teman. Menggunakan kad yang sama. Seperti apakah energi dia ke kamu detik ini? Nah, seperti apakah energi dia ke kamu detik ini? Kita cuba lihatkan ya. Seperti apakah energi dia ke kamu detik ini? Oh, wow. Teman-teman, sepertinya ya, kondisi kalian berdua ini tergantung ya. Seperti The Hangman. Keadaan yang sedang jeda ya. Seperti yang saya tarik dari awal tadi ya. Mendiamkan hubungan. Cuba mendinginkan hati satu sama lain agar tidak semakin disakiti ya. Maka seperti main aman, cuba mendiamkan dahulu. Kondisi yang sedang tergantung. Tetapi daripada kad ini teman-teman ya, orang ini begitu terkesan sekali akan kehadiran kamu dalam hidupnya. Nah, mungkin kamu merasakan dia tidak begitu mencintai kamu. Tetapi tanpa kamu sedari ya, dia tidak pernah bergerak ke mana-mana untuk mendapatkan cewek lain, cowok lain. Nah, mungkin lingkungan pertemanan dia ini luas. Banyak lawan jenis yang lain yang begitu tertarik akan dirinya. Tetapi apa yang tidak kamu sedari, hatinya tidak berganjak dari kamu. Dia begitu terkesan sehingga tidak mahu berpaling hati ke orang lain. Nah, ini jelas terlihat daripada pihak si dia ya. Daripada pihak si dia dengan kad ini saja sudah mengindikasikan, wow, ini tanda-tanda cinta mati yang pasti. Dia tidak pernah seperti ingin ke orang lain kerana dia merasakan dia sudah mendapatkan
apa yang dia inginkan, iaitu memiliki hati kamu. Nah, sama ada hubungan kalian ini jadi ataupun tidak, dari segi perasaannya, orang ini tidak akan berganjak. Jikalau dia berganjak sebatas hiburan dengan orang lain, itu hanya sebatas nafsu. Tetapi kamu benar-benar berjaya mengikatkan dia in this position, ya, posisi yang terbalik, mengikat kakinya, dia tidak dapat berganjak atau berpaling ke lain hati. Ini cukup ke tema readingan hari ini, ya. Petanda ataupun tanda-tanda yang pasti yang kamu sudah berjaya mengikat hati si dia kepada kamu. Kita akan lihat lagi, ya. Bagaimanakah pula dari pihak kamu? Seperti apakah energi kamu ke dia detik ini? Kita cuba lihatkan di sini. Seperti apakah emosi ataupun energi kamu ke dia detik ini? Oh wow, teman-teman, di sini kamu cuba healing, ya. Kamu cuba memasrahkan keadaan hubungan ini ke tangan takdir. Kamu cuba memasrahkan saja. Ingin melepaskan sakit, ingin berundur sakit, maka kamu cuba healing. Di sini kamu mengikuti arus, mengikuti keadaan seadanya. Kamu seperti agak berpasrah di sini, ya. Saya tidak akan menggunakan perkataan berputus asa, tetapi kamu lebih berpasrah, cuba mengimbangi. Kerana kamu seperti walaupun ingin berundur, mendiamkan, ataupun kamu lelah, kamu dapat merasakan begitu nyata di hati kamu di sini, bahawa dia orang yang kamu inginkan. Dia orang yang berjaya membahagiakan kamu. Sekurang-kurangnya, kamu merasakan kepuasan itu di hati kamu. Maka kamu agak sukar untuk berganjak pergi, ya. Di sini saya melihat dengan begini, teman-teman. Emosi kamu, ya. Kamu lebih seperti cenderung bertahan, mengontrol apa yang kamu rasakan untuk si dia, agar tidak terlihat begitu mengejar, begitu mengharapkan. Tetapi jauh di hati kamu ini, ya, kamu sangat menginginkan dia, sangat menyayangi dia. Kamu merasakan dia orang yang tepat untuk kamu, seperti cinta sejati kamu. Selama ini dia adalah orang yang kamu cari-cari, maka di sini kamu sangat bijak, ya, mengontrol kerinduan kamu, harapan kamu, keinginan kamu untuk mendekati si dia. Segala itu kamu kontrol dengan baik di sini, agar tidak terlihat daripada si dia ini yang kamu begitu mengharapkan dia, ya, menanti dan sebagainya. Seperti itu, teman-teman, ya. Tetapi lebih bijak mengimbangi perasaan kamu dengan cuba mengontrol. Wow, di sini, teman-teman, ya, saya merasakan energi seseorang yang masih datang dan pergi. Mungkin dia merupakan, ya, seseorang yang hadir di lingkungan pertemanan kamu. Mungkin hubungan ini diawali dengan sebuah persahabatan. Orangnya memang cenderung cuekin kamu, that's for sure. Bersikap ataupun bersifat keanak-anakan. Ada kalanya ketika dia menyakiti kamu, ya, begitu tersakiti sekali, tetapi dia tidak menyedari. Nah, ini begitu funny, ya, begitu lucu. Ketika dia menyakiti kamu, dia tidak menyedari yang dia menyakiti kamu. Nah, seperti itu, ya. Seperti tidak ada niat untuk menyakiti kamu, tanpa disengajakan. Orang ini cukup bahagia dengan kamu kerana dia, menurut si dia, hubungan dengan kamu ini merupakan sebuah petualangan. Cukup terhibur sekali. Kamu sentiasa tidak pernah gagal, ya, untuk mewujudkan sesuatu yang seru di dalam hubungan ini, sehingga dia begitu bahagia dengan kamu. Nah, mungkin, ya, beberapa di antara kamu di sini saya menangkap energi yang cenderung, ya, suka bercanda. Nah, ini membuatkan dia begitu terhibur dengan kamu, seseorang yang keanak-anakan, dan ketika dia menyakiti kamu, dia tidak sedar dia melakukan itu. Orang ini memang cenderung cuekin kamu, suka menghindar daripada kamu. Baik, teman-teman, kita akan melihatkan dengan lebih dalam ke tema readingan hari ini. Apakah dia memiliki petanda atau tanda-tanda cinta, tanda-tanda cinta mati sama kamu? Kita akan cuba lihatkan ini. Teman-teman, kartu yang akan saya bacakan ini, saya tidak akan gabungkan, ya. I will not combine and read. Saya akan bacakan satu persatu. Nah, sebelum saya bacakan kad ini sebagai peringatan, sebelum saya teruskan, ya, jikalau kamu berdealing dengan seseorang yang tidak seperti apa yang akan dibacakan nanti, maksudnya orang itu tidak ada petanda-petanda ini. Artinya, bacaan ini bukan untuk kamu. Nah, di sini, teman-teman, kita akan lihatkan apakah seseorang ini yang berdealing dengan kamu mempunyai petanda atau tanda-tanda cinta mati kepada kamu. Di sini saya sarankan agar kamu tidak menyangkal, tidak self-denial,
Jikalau terang-terangan terlihat dia tidak memiliki tanda-tanda ini, dengan terang tidak perlu teruskan pembacaan ini. Maksud saya, kamu tidak perlu meneruskan mengikuti readingan ini. Ya, tetapi jikalau terlihat ada tanda-tanda daripada orang ini, mungkin sesuatu yang mungkin dia sedang upayakan. Nah, maksudnya energi dia ketarik di sini. Walaupun mungkin dalam proses untuk mengupayakan dan sebagainya. Tetapi jikalau terang-terangan terlihat tidak ada tanda-tanda ini dengan orang yang sedang berdealing dengan kamu, maka jangan menyangkal. Ya teman-teman, jangan buang waktu kamu menulis macam-macam di kolom komentar. Ini merupakan pembohongan. Kamu perlu berbijaksana ketika mendengarkan sebuah readingan. Jikalau ini terang-terangan bukan energi dia, tidak perlu teruskan mendengar readingan ini. Jikalau ada tanda-tandanya, maksudnya kamu boleh teruskan. Nah, begitu teman-teman ya. Jangan bersikap denial. Terima seadanya. Okey teman-teman, kerana saya akan bacakan secara langsung mengikuti pembukaan kartu-kartu ini. Nah, teman-teman, di sini saya akan gunakan Lenormand, the Lenormand card ya. Dan di sini teman-teman ya, untuk menjadi seorang tarot reader, kamu perlu menjadi seorang yang cukup kreatif. Bukan sahaja membaca ya secara dasar erti kad-kad ini. You have to be more than that. Perlu bersikap kreatif ketika membacakan any card. Apa-apa kad sahaja. Kamu perlu membacakan lebih daripada the set meaning of the card. Bukan membaca inti ataupun dasar arti kad-kad ini saja. Kamu perlu melihatkan lebih luas lagi. Teman-teman, apa yang ingin saya sampaikan sebenarnya ya, it's not easy to be a tarot reader. Sangat menguras tenaga. Nah, kad ini akan dibacakan satu persatu. Kita cuba lihatkan, jikalau orang yang sedang berdealing dengan kamu memiliki tanda-tanda cinta mati sama kamu. Are you ready guys? Kita akan mulakan ya. Jikalau tidak ada teman-teman, tidak perlu teruskan untuk mendengar readingan ini. Jelas terlihat ini bukan readingan untuk kamu ya. Kerana ini pembacaan umum akan menarik energi banyak orang dan tidak semua pembacaan itu adalah untuk kamu. Now we'll see. Saya akan cuba sedaya upaya ya untuk cuba memfokuskan energi ini menggunakan segala tenaga kerana tema ini menurut saya bukan tema yang mudah untuk dilakukan ya. Sangat menguras tenaga dan ada kalanya setelah setiap pembacaan yang dilakukan ya, saya akan diserang dengan migraine. I will be attacked with migraine kerana terlalu menguras tenaga. Teman-teman, jikalau kamu dapat membantu saya, jikalau tema ini penting untuk kamu, cuba fokuskan energi kamu atau si dia untuk membantu saya. Dengan ini, kamu akan dapat merasakan vibrasi seperti pembacaan peribadi dan tidak perlu membayar. Okay guys, we'll do this together. Jikalau tema readingan hari ini penting untuk kamu, petanda dia cinta mati sama kamu. Ini bukan tema yang mudah untuk dilakukan. Kad ini akan dibacakan satu persatu. Okey. Fokuskan ya energi kamu ke sini agar saya dapat menarik energi ini dengan lebih tepat lagi. Sekali lagi, jikalau tidak terlihat tanda-tanda ini di pasangan kamu, orang yang kamu cintai, jangan self-denial, readingan ini bukan untuk kamu. Apakah tanda-tanda yang terlihat dengan seseorang yang sedang berdealing dengan kamu yang memperlihatkan tanda-tanda cinta mati sama kamu? Okey teman-teman. Orang ini bersifat keanak-anakan. Itu yang pertama ya. Sama dengan the Fool tadi, bersifat keanak-anakan tetapi tanpa sedar sering menyakiti kamu. Tetapi seperti seorang anak yang cukup innocent ya. Ketika seorang kanak-kanak itu berdoa, doa itu pasti dikabulkan kerana Tuhan tahu anak itu berjiwa innocent. Seorang yang cukup polos. Di sini teman-teman, dengan kehadiran kad ini, ada ketulusan cinta daripadanya. Tetapi orang ini cenderung menyakiti kamu tanpa disengajakan. Nah, anak-anak kita selalunya akan menyakiti kita. Mungkin membalas kata-kata kita dengan cara yang tidak baik. Tetapi mereka tidak maksudkan seperti itu. Hanya berlandaskan emosi, mungkin frustasi atau kemarahan anak-anak ini. Ada kalanya dia bersifat seperti ini, tingkah lakunya seperti ini terhadap kamu. Tetapi daripada hatinya, ada kepolosan cinta. Jikalau kamu dengan orang ini pernah sharing anak, ataupun mungkin salah satu janda atau duda yang mempunyai anak, perhatikan tanda-tanda ini. Nah, tadi saya sebutkan jikalau kalian single, saling single,
tetapi dia bersifat keanak-anakan, menyakiti kamu. Tetapi ada kepolosan daripada hatinya yang mencintai kamu dengan tulus. Tetapi jikalau ada penglibatan anak-anak di antara kalian, contoh lain, mungkin dia pasangan sah kamu, mantan kamu yang pernah sharing anak dengan kamu, ataupun mungkin salah satu single, salah satu lagi mungkin janda atau duda yang memiliki anak. Perhatikan tanda-tanda ini. Apakah dia menerima kamu seadanya? Apakah dia juga menerima anak kamu seperti anak si dia? Jikalau dia hanya menerima kamu tetapi tidak menerima anak kamu, please let it go. Kebahagiaan itu hanya bukan untuk kamu seorang, tetapi perlu dipertimbangkan demi kebahagiaan anak-anak kamu. Orang yang hanya menerima kamu tetapi tidak menerima anak-anak kamu, let it go. Maksudnya dengan jelas, ini petanda dia tidak mencintai kamu, ataupun ini bukan petanda cinta mati sama kamu. Kerana orang yang mencintai kamu akan menerima anak-anak kamu seadanya. Kita lihat lagi ya. Dia juga akan sentiasa, teman-teman, memulakan sesuatu yang baru jikalau ada hal-hal yang terlihat tidak bahagia. Di sini ada anchor, teman-teman. Perasaannya akan tetap bertahan dengan kamu walaupun ada rintangan dan halangan. Teman-teman, dengan kehadiran anchor ini ya, ini menunjukkan orang yang sanggup berkorban, mempertahankan perasaannya kepada kamu, tidak kiralah betapa lama ya perjalanan percintaan ini. Dia tetap akan bertahan. Cukup sabar dengan karakter kamu jikalau kamu yang di sini keanak-anakan. Dia akan cuba bertahan. Perasaan ini akan kekal. Susah senang ditanggung bersama. Dia tidak akan pergi meninggalkan kamu. Hanya semata-mata ya, mungkin ya, jarang bertemu, hubungan yang sedang jedah, dia tetap akan bertahan. Orangnya orang yang cukup persisten. Jikalau ada tanda-tanda seseorang yang polos ya, jujur, tulus mencintai kamu, menerima anak kamu seperti anaknya, tetap bertahan. Ini tanda-tanda cinta mati daripada seseorang. Walau apapun badai yang melanda, dia tetap akan bertahan. Di sini teman-teman, walaupun mungkin ada beban ya, ada perbezaan agama, dia tetap seperti cinta itu tidak seharusnya memiliki. In this case teman-teman, jikalau ada perbezaan agama sudah pasti terlihat dengan jelas ya, salah satu harus mengikuti yang lainnya. Nah, walaupun dia menyedari dia tidak dapat memiliki kamu, bernikah secara sah kerana mungkin ada perbezaan agama masing-masing di sini. Untuk kamu yang ada perbezaan agama ataupun hubungan yang cukup membebankan ya, seperti ada mungkin beban-beban lain ya yang perlu dia utamakan. Tetapi daripada segi perasaannya, kalian ini terkoneksi secara spiritual. Kamu lihat kad dari pihaknya, ini sangat menggambarkan the cross ini. Walaupun dibebani dengan perbezaan, mungkin jarak jauh, ada halangan dalam hubungan kalian ya, kerana bersebelahan dengan anchor, hubungan yang sedang jedah. Dia tetap bertahan, mencintai kamu selama-lamanya, cinta mati sama kamu, kerana dia merasakan jikalau dia cinta mati sama kamu, dia tidak perlu memiliki kamu dengan melalui sebuah pernikahan. Nah, sudah pasti teman-teman ya, kita ingin bernikah ke jenjang pernikahan, tetapi dia merasakan cinta itu tidak seharusnya memiliki. Orang ini cinta mati sama kamu walaupun mungkin kamu di sini sudah ada pasangan. Dia memendamkan perasaan cinta mati ini kerana dia tahu tidak banyak pergerakan yang dapat dia lakukan. Posisi tergantung ini sebenarnya skopnya cukup luas. Ini juga melibatkan kamu yang mungkin ada pasangan atau dia yang sudah ada pasangan. Walaupun mungkin dia memilih pasangannya, itu tidak bermaksud dia tidak cinta mati sama kamu. Perasaan itu tetap dipendamkan. Ketika dipendamkan, terpaksa dihentikan hubungan yang jedah. Ini cukup membebani si dia. Orang ini banyak memikirkan kamu. Kamu cuba perhatikan ya, jikalau ada seseorang yang memendam perasaan, dengan kamu dia sentiasa tertarik, walaupun kamu atau dia mungkin menghadirkan orang lain. Tetapi ketika melihatkan kamu ya, kamu dapat menangkap daripada tatapan matanya, yang dia inginkan adalah kamu. Kita mampu berbohong dengan satu sama lain, tetapi body language, bahasa tubuh, lirikan mata, ini yang perlu kamu perlu cukup peka ke arah ini untuk menarik semua ini secara psikologinya.
Jikalau kamu perhatikan tatapan matanya, pergerakan tubuhnya, body language-nya. Jikalau dia mungkin ada pasangan atau kamu mungkin ada pasangan. Tetapi ketika detik melihatkan kamu, kamu dapat merasakan beban di hatinya. Then for sure you must know this, orang ini cinta mati sama kamu. Kerana dia tidak dapat bergerak ke arah kamu. Di sini teman-teman ada stalk. Saya menangkap seseorang, energinya begini. Apakah kamu, pasangan kamu ini seorang yang bukan saja bertahan, seorang yang banyak berkorban demi kebaikan kamu. Orang yang sanggup pergi meninggalkan kamu untuk melihatkan kamu bahagia. Dia terpaksa memilih orang lain supaya tidak merusakkan masa depan kamu. Orang ini bukan saja bertahan dari segi perasaannya, dia juga merupakan pendengar yang baik. Nah, jikalau ada kualitas-kualitas seperti ini merupakan petanda cinta mati sama kamu. Dengan kehadiran stalk, teman-teman, orang yang terpaksa mengorbankan perasaan dia kepada kamu, ini juga sekali lagi terlihat di hangman. Seorang yang mengorbankan dirinya demi kebahagiaan kamu. Teman-teman, apakah bukti seseorang itu benar-benar mencintai kita? Jikalau dia sanggup menepikan perasaannya, prioritasnya, sanggup berkorban demi kamu, itu yang paling ketara. Jikalau dia sanggup berkorban, mengorbankan kebahagiaannya demi kamu, ini merupakan petanda cinta mati yang pasti. Orang ini saya lihat di sini mungkin ada beberapa yang pergi meninggalkan kamu, terpaksa memilih yang lainnya. Walaupun ini mungkin posisi yang tidak menyenangkan menurut si dia, atau tidak membahagiakan dia, tetapi ini lebih membahagiakan kamu. Demi masa depan kamu yang baik, dia beredar pergi. Orang ini cukup kesepian, teman-teman. The combination of the Lenormand card of stalk and the hangman, ini menunjukkan begitu jelas. Seorang yang mati rasa dengan orang lain, seorang yang menggantungkan perasaannya, mengikat perasaannya hanya untuk kamu, dan banyak pengorbanan cinta yang dia berikan di sini. Kamu tahu orang ini cukup cemburu ketika melihat kamu dengan pasangan kamu, pacar kamu dengan orang lain. Tetapi dia sedar mungkin ada faktor agama, faktor jarak, beban-beban yang lain yang membuatkan dia terpaksa berkorban untuk pergi meninggalkan kamu. Bukan semua orang yang pergi meninggalkan kamu tidak cintakan kamu. Nah, itu secara zahirnya yang kita fahami. Tetapi sebenarnya, kamu perlu melihatkan kepada emosi, psikologi seseorang itu. Tantangan matanya, bahasa tubuhnya, itu tidak pernah akan berbohong dengan kamu. Mulut kita mampu berbohong, teman-teman. Bibir kita mampu mengutarakannya kalimat-kalimat yang indah untuk menutupi segala sesuatu. Tetapi bahasa tubuhnya, lirikan matanya, tidak pernah mampu berbohong. Di sini memerlukan kepekaan kamu, titik kepekaan kamu untuk menangkap ini. If you are very sensitive enough, kamu akan menangkap ini. Jangan menyangkal jikalau pasangan kamu tidak mempunyai kualitas-kualitas ini, maksudnya, artinya, dia tidak cinta mati sama kamu. Jikalau kamu yang banyak berkorban, kamu yang banyak memperjuangkan, kamu yang banyak bertahan, itu bukan petanda cinta mati. Ini harus hadir dari dirinya. Orang ini kesepian, merindukan kamu, tetapi dia terpaksa berganjak pergi. Terlihat dengan jelas di sini long distance relationship, ataupun orang ini sedang berjarak jauh dengan kamu, atau sudah memutuskan memilih untuk pergi meninggalkan kamu. Ini merupakan a form of sebuah bentuk pengorbanan. Sesuatu yang menurut kamu dia baik-baik sahaja, dia bahagia. No guys, lihatkan kad dari pihaknya. Lihatkan kedua kad ini. Dia cuba bertahan, cinta mati sama kamu. Ketika dia pergi dari kamu, ini cukup membebankan dirinya, cukup menyakiti dia, terpaksa mengecewakan kamu, meninggalkan kamu, menunda-nunda sesuatu atau membatalkan perencanaan kalian. Dia pergi memilih orang lain dan ini sangat membebankan si dia. Orang ini walaupun pergi meninggalkan kamu, ini membebankan dia, mengecewakan dia, dia tetap mendoakan kebahagiaan kamu. Selain daripada berkorban, dia juga turut mendoakan kebahagiaan kamu. Ini merupakan pengorbanan yang cukup besar. Tanyakan kepada kamu, apakah seseorang yang sedang berdilin dengan kamu mempunyai kualitas ini? Atau ini mungkin energi kamu, bukan energi dia.
Jikalau ini energi kamu bukan energi dia, guys, go on with your life, forget about this person. Kita akan lihat lagi teman-teman ya. Jangan cuba menyangkal, jangan cuba menipu diri kamu sendiri. Cukuplah ya orang lain berbohong dengan kita, itu sudah cukup buruk. Jangan pula berbohong dengan diri kamu sendiri. Di sini ada energi fox. Kualitas yang dia miliki teman-teman. Orangnya cukup pekerja keras, cukup bertanggungjawab, boleh diandalkan dari segi pekerjaan. Tetapi teman-temannya di sini ya, orang ini juga ada kalanya akan menggunakan manipulasi. Sama ada untuk mengekalkan kamu, memastikan kamu tidak ke mana-mana. Maksudnya, dia mungkin terpaksa berkorban untuk melepaskan kamu, tetapi cuba mengikat kamu dari segi perasaan. Kerana tidak banyak yang dapat dia lakukan jikalau dia terpaksa berkorban untuk pergi meninggalkan hubungan ini. Maka daripada hatinya yang paling dalam ya, dia cuba memanipulasikan keadaan ataupun mengupayakan agar kamu tidak melupakan dia. Dia ingin meninggalkan kesan yang hebat di dalam hati kamu, seperti mana kamu begitu terkesan ya, ataupun kamu begitu meninggalkan kesan di dalam hatinya. Orangnya cukup pekerja keras, mungkin juga merupakan tulang punggung keluarga, seseorang yang diandalkan oleh pasangannya, anaknya. Jikalau dia single, orang ini perlu bertanggungjawab ke atas dirinya. Kad Fox ini menunjukkan apa teman-teman? Dia mungkin seorang yang single, tetapi cukup dibebani. Dia terpaksa menampung kehidupannya seharian. Dia perlu bertanggungjawab ke atas dirinya. Dia tidak mahu bergantung kepada kamu yang sering-seringan seperti seorang bidadari, malaikat yang membantu si dia dari segi keuangan. Maka dia mungkin seorang single, ataupun teman-temannya ada sedikit indikasi yang memperlihatkan dia ini mungkin orang ketiga kamu, ataupun kamu ini orang ketiga dia. Nah, seperti itu ya. Kita akan cuba lihat lagi. Di sini teman-teman pastikan ya, cuba pastikan dia seorang yang banyak berkorban untuk kamu, pendengar yang baik, dan dia juga seorang yang akan bertahan dari segi perasaannya untuk kamu. Daripada Anchor ini teman-teman, gabungan Anchor dan juga Fox ini ya, saya menangkap seseorang yang penuh dengan perencanaan masa depan. Apakah dia merencanakan sebuah hubungan jangka panjang dengan kamu? Jikalau orang ini tidak pernah merencanakan sesuatu yang berkaitan dengan masa depan kalian, maka ini bukan petanda cinta mati ya. Jikalau dia pernah merencanakan selain daripada berkorban, tulus mencintai kamu, banyak berkorban dalam perhubungan ini, juga turut merencanakan sesuatu yang jangka panjang. I don't know you guys, seperti membawa kamu pulang berkunjung ke rumahnya, menziarahi orang tuanya. Jikalau dia tidak berganjak melakukan ini, maksudnya teman-teman, orang ini tidak pernah berniat baik ya. Dia hanya berhibur dengan kamu, hubungan yang sebatas hiburan, bukan hubungan jangka panjang. Tetapi jikalau dia mulai mungkin ya mengenalkan kamu kepada adik-beradiknya, ibu dan ayahnya, pakcik-makciknya, dia merasakan begitu penting to make it a point ya, untuk to introduce you, memperkenalkan kamu kepada keluarganya, seperti itu. Nah, jikalau ada kualitas-kualitas ini, dia cinta mati sama kamu. Energi orang ini berdefine masculine. Masculine yang cukup cemburu, cukup posesif, dan juga seorang yang mendominasikan hubungan. Kamu perlu mengikuti rentak si dia. Orangnya tegas, orangnya define masculine ya, lebih ke arah zodiak Aries, Leo, Sagittarius, Gemini, Libra, Aquarius. Tetapi ini tidak tertakluk kepada zodiak sign teman-teman ya, tetapi seorang yang cukup masculine, sama ada seorang wanita ataupun seorang lelaki yang cukup seorang yang ada pegangan, someone that lead ya, seorang yang cukup mendominasikan hubungan. Di sini juga saya merasakan orangnya penuh dengan perencanaan masa depan. Orang ini teman-teman ya, daripada energi divine masculine ini, sesibuk apa sekalipun, dia tetap datang dan pergi dalam hidup kamu dan akan memberi waktu, making time for you, akan mengutamakan kamu. Nah, apakah dia ada tanda-tanda ini? Ketika dia sibuk, dia tetap akan mengutamakan kamu dan mencari waktu untuk kamu. Selain daripada berkorban,
This person will make time. Dia akan mencari waktu, akan merencanakan untuk pertemuan. Jikalau dia tidak melakukan ini, alasannya sibuk, sering-sering sibuk. Setahun berlalu masih sibuk. 2 tahun yang berlalu masih lagi sibuk. Nah, jikalau tidak ada tanda-tanda ini, artinya dia tidak cinta mati sama kamu. Jikalau dia walaupun sesibuk mana sekalipun, mungkin a businesswoman, a businessman, tetapi tetap mencari waktu untuk diluangkan bersama kamu, dia sanggup berkorban, mengorbankan waktunya, segala sesuatu walaupun jadualnya cukup sibuk di sini ya, dia tetap akan bergerak ke arah kamu. Ini juga merupakan a form of sacrifice ya, sebuah bentuk pengorbanan. Jika dia banyak melakukan ini, mencari waktu untuk kamu. Ini tanda-tanda cinta mati daripada orang ini. Kita akan lihat lagi teman-teman ya. Apakah dia mengutamakan kamu di sini? Seperti yang tertera di kad-kad ini. Teman-teman, ship ini menunjukkan apa teman-teman? Ini menunjukkan sesuatu yang berproses. Bertahan dengan perasaan dia kepada kamu dan juga akan datang mencari kamu. Dengan jelas ya, mungkin kalian ini berjauhan contohnya ya, tetapi dia tetap akan seperti bertahan dengan proses yang panjang ini. Perasaannya tetap mengalir, tetap bertahan untuk kamu. Di sini teman-teman, orang ini bukan saja akan mengutamakan kamu, mencari waktu untuk kamu, tetapi dia juga akan cuba membahagiakan kamu dengan mengikuti proses, sebuah proses yang panjang di hubungan kalian. Jikalau dia seorang yang cukup bertahan dengan kamu di sini, sanggup menjalankan proses ini dengan penuh kesabaran. Walaupun di sini jelas terlihat ya, kalian mungkin ya hubungan sebatas di social media, tidak pernah bertemu, tetapi dia bertahan. Hubungan yang berproses, memakan waktu. Intinya dia bertahan untuk kamu. Banyak pengorbanan ya, terpaksa menanti momen yang tepat, terpaksa banyak yang perlu dia korbankan. Dia seorang pendengar yang baik, tulus mencintai kamu, tidak pernah berganjak ke mana-mana. Walaupun mungkin hubungan kalian ini sudah bertahun-tahun, dia tetap ada untuk kamu. Nah, ini petanda teman-teman ya. Tanda-tanda seseorang yang cinta mati sama kamu. Nah, di sini ada mountain teman-teman. Berjarak jauh. Berjarak jauh, tetapi dari segi perasaannya, kamu tidak mungkin akan dapat menggerakkan ya gunung ganang ini. Sebesar gunung ganang ini, seutuh gunung ganang ini, datanglah segala badai, datanglah segala rintangan dan halangan. Dia tetap akan stay, bertahan untuk kamu. Ini lebih daripada pengorbanan, ia juga merupakan bentuk pengorbanan dari si dia. Dia mengutamakan kamu, dan di sini saya menangkap sedikit energi seperti orang ini mungkin cenderung keras kepala ya, dan daripada kombinasi Five of Swords, orang yang mungkin ada sedikit cepat panas baran ya, cepat marah, pemarah orangnya ya. Dengan ketika dia marah, dia mungkin akan menggunakan kata-kata yang kesat. Tetapi walaupun dia ada barannya, hati seorang pemarah, dia seperti cuba mengontrol kerana bersebelahan dengan King of Cups. Jikalau dia cuba mengontrol anger teman-teman dengan kamu ya, dia terpaksa menggunakan kesabaran yang besar untuk mengawal kemarahannya kepada kamu. Kamu tahu dia seorang yang pemarah, akan mengamuk bila-bila masa. Tetapi dengan kamu, dia tidak memilih untuk melenting, untuk memarahi dan mengontrol kemarahannya. Jikalau dia lakukan ini kepada kamu, know for sure teman-teman, ini merupakan cinta mati, orang yang cinta mati sama kamu. Nah, bersebelahan ya, King of Cups yang bersebelahan dengan Five of Swords juga menunjukkan sesuatu yang bercanggah. Ketika dia mahu menang sendiri, ketika dia marah menyakiti kamu, at the end, kad yang di depan ini menunjukkan dia terpaksa ataupun memilih untuk meminta maaf. Walaupun dia tahu ya, mungkin secara terang-terangan tidak setiap kali itu salah dia, mungkin juga ada salah kamu. Tetapi dia memilih untuk menjadi orang yang matang, menelan ya segala kemarahannya untuk meminta maaf dengan kamu. Dia mengawal kemarahannya. Jikalau dia melakukan ini dan kamu tahu dia seorang yang panas baran, tetapi memilih to say sorry to you, walaupun mungkin ketika itu memang benar kesilapan kamu, tetapi dia memilih untuk to say sorry, walaupun orang ini terang-terangan ingin menang sendiri. Nah, ini lebih hebat lagi ya, jikalau dia seorang yang memfokuskan kepada ingin menang sendiri, tiba-tiba meminta maaf. Ini cukup amazing. Jikalau dia tidak mengutamakan kemarahannya,
mampu mengawal kemarahannya dengan baik. Ini juga merupakan seseorang yang cinta mati sama kamu. Orang yang tidak sanggup keluar kota, meninggalkan pulau, meninggalkan kamu. Tidak mahu pergi meninggalkan kamu. Kerana dia tidak mahu berjauhan dengan kamu. Mengorbankan pekerjaannya. Nah, ini juga bentuk pengorbanan, Saying sorry ketika ini bukan masalah dia. Mungkin kamu sedang ngambek, dia terpaksa memujuk seperti itu. Tetapi dia mengutarakan perkataan maaf demi mendamaikan situasi kalian. Nah, ini juga merupakan bentuk pengorbanan. Nah, teman-teman, saya akan ringkaskan tanda-tanda cinta mati sama kamu. Seseorang yang akan meminta maaf dan menepikan panas barannya walaupun dia tidak salah. Seseorang yang akan berkorban untuk kamu daripada pelbagai bentuk. Mungkin membatalkan hasrat untuk keluar, mencari kerja di luar kota, di luar pulau, agar dia tidak jauh dengan kamu. Seseorang yang bertahan walaupun kalian mungkin mempunyai perbezaan agama, ataupun mungkin ada halangan keluarga di sini. Masih terkoneksi secara spiritual. Seseorang yang terpaksa meninggalkan kamu, pergi meninggalkan kamu, kerana tidak mahu merusakkan masa depan kamu. Seseorang yang menyedari dia menyakiti kamu, tetapi begitu polos, tulus mencintai kamu. Seseorang yang terpaksa bertahan dengan journey yang begitu panjang ini, mungkin hubungan kalian ini memakan waktu, perlukan proses, perlu sangat bertahan dan bersabar. Dia tetap bersabar, dia tetap bertahan, dia tetap menanti, perasaannya tidak ke mana-mana. Walaupun mungkin usia kalian ini sudah meningkat, dia tetap menantikan kamu. Ini juga merupakan pengorbanan. Seorang pendengar yang baik, mempunyai perencanaan masa depan. When fox is beside the masculine, ini menunjukkan sesuatu yang direncanakan sebagai, how to say this, pemikiran luaran. Orang yang merencanakan sesuatu yang jangka panjang dengan kamu. Jikalau dia merencanakan sesuatu yang jangka panjang, bahawa kamu melihat ataupun berkunjung, menziarahi keluarganya, berkenalan dengan adik-beradik dan ibu bapanya. Nah, ini petanda baik. Jikalau dia sengaja memberikan alasan sibuk, tidak pernah ada waktu untuk kamu, tidak pernah bawa kamu pulang ke rumahnya, maka teman-teman, kamu boleh lupakan saja, bacaan ini bukan untuk kamu. Nah, ini jikalau pasangan kamu ataupun orang-orang yang sedang berdealing dengan kamu memiliki petanda-petanda ini, orang ini cinta mati sama kamu. Bottom of the deck tadi sudah saya bacakan, seseorang yang cintanya cukup besar dan luar biasa untuk kamu dan masih lagi bertahan. Terlihat dengan jelas daripada ship dan mountain ini, kalian ini sedang berjauhan, sedang berjarak di antara satu sama lainnya. Baik teman-teman, kita akan lihat lagi. Seperti apakah treatment, Treatment itu layanan. Layanan si dia kepada kamu detik ini. Untuk memastikan seseorang ini cinta mati sama kamu. Seperti apakah treatment ataupun layanan si dia terhadap diri kamu. Nah, teman-teman, kamu tanyakan, apakah pasangan kamu, orang yang kamu cintai, berkorban untuk kamu? Meminta maaf ketika itu bukan kesilapan si dia. Sanggup membatalkan hasratnya untuk keluar, bekerja di luar kota, di luar pulau, untuk tidak tinggalkan kamu. Apakah dia membawa kamu pulang ke keluarganya? Nah, kamu perlu bertanyakan ini. Apakah dia memprioritasikan kamu? Sesibuk mana sekalipun masih ada waktu untuk mendengarkan kamu. Seorang pendengar yang baik. Banyak yang dia korbankan. Kita lihat di sini. Seperti apakah treatment ataupun layanan dia kepada kamu detik ini. Untuk memastikan lagi, untuk menguatkan yang di atas ini. Teman-teman, orang ini memiliki hasrat yang cukup besar bersama dengan kamu. Dia merasakan seperti banyak yang perlu dia kerjakan untuk membahagiakan kamu, Walaupun layanan si dia ini mungkin agak tidak meyakinkan, dia menyedari dia harus mempunyai kestabilan ekonomi, kestabilan keuangan untuk seperti provide, membahagiakan kamu. Orang ini memiliki hasrat yang cukup besar, banyak keinginan-keinginan yang ingin dia capai dengan kamu. Tetapi setakat ini dia merasakan seperti dia mungkin berilusi, maka dia perlu lebih tegas untuk mendapatkan ini. Layanan dia kepada kamu detik ini, saya merasakan ada beberapa di antara dia di sini yang sedang merindukan kamu, melamunkan kamu, Saya merasakan orang ini ingin berubah daripada caranya yang lama, ingin bertransformasi untuk seperti mengekalkan hubungan ini dengan kamu. Dia ingin meninggalkan masa lalunya,
Dia ingin seperti mentransformasikan hubungan, dan seperti jikalau dia sering menyakiti kamu contohnya ya, detik ini saya merasakan dia seperti orang yang sudah berubah. Beberapa di antara kamu atau sebahagian daripada kamu di sini dapat menangkap ya, dia sudah banyak berubah. Ini layanan dia kepada kamu, tidak seperti dulu. Sesuatu yang tidak dia upayakan sebelum ini teman-teman ya, kamu juga dapat melihat seperti sudah ada respon, sudah ada tindak balas, sesuatu yang baru daripada si dia. Contoh terbaik, sebelum ini ketika kalian makan, kamu yang selalu ya akan mengambilkan makanan untuk si dia. Ini contoh terbaik ya, contoh yang paling mudah. Tiba-tiba teman-teman ya, selama ini dia tidak pernah menghiraukan kamu. Tiba-tiba ketika kamu menginginkan sesuatu di meja makan, dan mungkin ya hidangan itu tidak memilikinya, dia akan bangun untuk mendapatkan itu untuk kamu. Mengambil sesuatu yang kamu inginkan. Tidak pernah dia lakukan sesuatu seperti itu. Nah, ini the little petty things yang perlu kamu perhatikan. Jikalau dia mengupayakan, walaupun sekecil mana ya, perubahan tetap merupakan perubahan. Jikalau dia melakukan perubahan-perubahan kecil ini, sesuatu yang tidak pernah dia lakukan untuk kamu. Perhatikan ini, observe this. Ini merupakan seseorang yang cinta mati dengan kamu. Dia ingin mengekalkan kestabilan rumah tangga, keluarga yang baik, hubungan yang baik dengan kamu. Walaupun mungkin ada cinta yang tidak semestinya memiliki ya, mungkin tidak dapat memiliki satu sama lain atas alasan-alasan yang tertentu, dia tetap akan mengekalkan dan mengupayakan ini. Jikalau kamu melihat dia sudah berubah, selama ini dia hanya seperti mementingkan dirinya di meja makan, dia mungkin hanya seperti melayan dirinya sahaja, tetapi kini dia melakukan perubahan-perubahan kecil yang dapat kamu lihat secara nyata. Detik ini teman-teman ya, ini merupakan layanan dia kepada kamu yang menunjukkan apa? Petanda dia cinta mati sama kamu kerana dia sanggup berubah daripada karakter dia yang di masa lalu yang tidak baik, berubah menjadi orang yang cukup prihatin, cukup peduli demi menstabilkan, mengekalkan hubungan baik ini dengan kamu untuk sebuah hubungan jangka panjang. Nah, perhatikan kepada perubahan-perubahan ini ya, itu cukup penting. Di sini teman-teman kamu merasakan perubahan si dia yang cukup nyata ya. Mungkin lebih beribadah. Mungkin sebelum ini dia tidak mendekatkan dirinya dengan Tuhan. Mungkin banyak kecanduan-kecanduan yang mengarahkan kepada sesuatu yang lain ya. Menghiburkan dirinya menggunakan internet. Kamu faham maksud saya ya? Dengan bergurau senda dengan wanita-wanita cowok-cowok lain ya. Bersosial dengan cowok-cowok dan wanita lain. Dating apps ya, melakukan sesuatu yang tidak baik. Kini dia berubah, meninggalkan keburukan itu, kecanduan itu. Kerana dia lebih memfokuskan ke arah kamu. Bukan saja berubah sedikit demi sedikit memberikan kamu ya, memperlihatkan perubahan si dia, tetapi kamu dapat melihat dengan nyata perubahan spiritual daripada dia, cara dia melayan kamu. Seolah-olah orang yang sudah lama tidak pulang ke rumah, kini berjaya mencari jalan pulang, iaitu pencerahan. Kamu dapat merasakan di hati kamu, di intuisi kamu, cara dia melayan kamu, mulai memberikan perhatian kepada anak-anak, memberikan perhatian kepada ibu bapa, memberikan perhatian kepada keluarga. Jikalau dia melakukan ini walaupun sekecil mana, perubahan tetap merupakan perubahan, maka kamu dapat memastikan ya, ini merupakan petanda seseorang yang sanggup berubah kerana dia cinta mati sama kamu. Nah, di sini teman-teman, dia mulai berbagi. Mungkin sebelum ini tidak bersedia memberi ya, keuangannya, apapun yang dia miliki. Kamu yang sering-seringan mengorbankan sesuatu, membantu dari segi keuangan, membelikan dia barang, memberikan dia ini, memberikan dia itu. Tetapi kini dia mulai bersikap seperti seimbang. Apa yang tidak dia berikan kepada kamu selama ini akan dia berikan. Teman-teman, kamu harus ambil perhatian ya, sekecil mana pun perubahan ini, perubahan tetap merupakan perubahan. Jikalau dia melakukan ini, tiba-tiba membelikan kamu sesuatu, memberikan kamu uang, mulai menafkahi. Nah, ini menunjukkan seseorang yang sebenarnya cinta mati sama kamu. Mungkin ini kerana satu proses untuk dia insaf, belum menyedari apa yang dia inginkan. Ketika dia mulai menyedari ya, kamu yang dia inginkan, maka ini petanda cinta mati dari seseorang untuk kamu. Berbagi. Mulai seperti memberikan segala sesuatu. Walaupun dia tidak cukup berkemampuan, dia tetap akan memberi kamu. Nah, apa yang dia
whatever this person earn for that day, ya, baik seorang wanita atau lelaki, mungkin penghasilannya agak kecil hari itu. Dia pulang ke rumah, dia tetap memberikan kamu uang itu. Nah, this is what matters, teman-teman. Tidak kiralah ya jumlah itu besar ataupun kecil, pemberian tetap sebuah pemberian. Dia berikan itu di tangan kamu. Maka hargai ini. Ini merupakan petanda dia cinta mati sama kamu. Dia seorang yang seperti berubah dari masa lalunya, meninggalkan ilusi-ilusinya dan cuba mengupayakan untuk membahagiakan kamu. Seorang yang mulai beribadah, mendekatkan diri dengan Tuhan. Petanda yang lain, teman-teman, ya, jika dia seorang yang popek yang banyak bercakap seperti saya, ya, tiba-tiba menjadi seorang yang agak pendiam. Tidak banyak ngomongnya. Tiba-tiba lebih banyak cenderung mendiamkan diri. Nah, ini merupakan perubahan spiritual. Sesuatu yang perlu kamu tangkap. Ketika kamu memperhatikan dia mungkin seperti saya banyak ngomongnya, tiba-tiba banyak mendiamkan diri. Nah, sedari petanda-petanda ini, ya, dia mulai mendekatkan dirinya, membenahi diri, mencari jati dirinya. Mendapatkan pencerahan spiritual dan mendekatkan dirinya kepada kamu. Membahagiakan keluarga, membahagiakan rumah tangga, membahagiakan anak-anak. Ini petanda seseorang yang cinta mati sama kamu. Perhatikan semua ini, teman-teman. Nah, kehidupan kita merupakan sebuah pelajaran, ya. Maka tidak mengapa jika kamu belajar agak lambat, pelajaran tetap merupakan sebuah pelajaran. Di sini, teman-teman, dia akan cuba memutuskan sesuatu. Tidak mahu lagi melanjutkan hubungan ini sebatas hiburan, bermain-main, bersuka-suka, or one night stand. Dia akan memutuskan untuk melanjutkan hubungan ini ke jenjang pernikahan dengan kamu. Tidak mahu bersikap bermain-main, ya. Nah, bercanda itu is another thing, teman-teman. Tetapi seperti melayan ataupun melanjutkan hubungan ini entah ke mana arah tujunya, dia akan memutuskan sesuatu. Membawa kamu pulang, menziarahi keluarganya, berkenalan dengan orang tuanya. Dia akan mulai serius, mengambil keputusan untuk tidak bermain-main. Dia mulai membuat perencanaan jangka panjang. Mungkin juga akan tutup hal lama dengan kamu di sini. Jikalau katakanlah contoh lain, ya, kalian masing-masing mempunyai energi mantan, bekas isteri dan suami, di sini dia akan cuba menutupi hal-hal yang sudah lama. Kita lepaskan hal-hal yang dah lama dan kita buka lembaran baru. Dia sanggup melakukan sesuatu yang baru untuk kamu demi membahagiakan kalian masing-masing. Tutup cerita lama, buka cerita baru. Dia lebih tegas, ya, memperhatikan kamu, memastikan dia dapat membahagiakan kamu. Tidak lagi bermain-main seperti dulu. Seperti dulu kecanduannya begitu banyak, ya. Mungkin banyak berdiri dengan cowok-cowok lain, wanita-wanita lain. Dia akan mulai tegas dan ke arah kamu. Memutuskan untuk hanya memfokuskan energinya kepada kamu. Tidak ada orang lain yang menarik hatinya seperti kamu. Dia lebih tegas. Bottom of the deck, teman-teman, ya. Di sini, teman-teman, petanda yang lain, ya. Kamu lihatkan. Dia mulai menyesali, ya, segala the dark side, sisi misteriusnya. Mungkin kecanduan-kecanduannya, hal-hal yang dia lakukan di masa lalu. Walaupun dia sudah berubah, teman-teman, dia tetap sedih, ya, memikirkan mengapakah dia begini. Nah, di sini, teman-teman, walaupun dia cuba membahagiakan kamu, kekesalan di masa lalu ini tetap menghantui si dia. Kamu akan dapat melihat sisi kesedihannya. Sisi kesedihannya yang mendorong ke arah the hermit. Mencari jati dirinya, membenahi dirinya. Menjadi orang yang lebih baik. Nah, berbekal kepada pengalaman-pengalaman ini, keburukan-keburukan di masa lalunya menjadikan dia seorang yang cukup baik, mulai melayan kamu dengan cukup baik di sini. Kedepannya dia tidak seperti orang masa lalunya, ya. Dia tidak seperti dirinya yang di waktu dulu. Dia menjadi seorang yang sudah bertransformasi. Nah, seperti itu, teman-teman, ya. Kamu perhatikan tanda-tanda ini. Jikalau tidak ada tanda-tanda ini, teman-teman, readingan ini bukan untuk kamu. Okey, teman-teman, zodiak yang terkuat yang terbaca di sini merupakan Scorpio yang paling kuat, Sagittarius, Pisces, Virgo. Itu paling kuat dalam pembacaan hari ini, ya. Sekali lagi, Scorpio, Pisces, Sagittarius, Virgo. Itu yang paling kuat, ya, terlihat di sini. Dan kehadiran zodiak yang lain seperti Capricorn, Taurus, Virgo, Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius,
lebih kuat ke arah Aries ya, dan juga Pisces, Cancer, Scorpio. Scorpio, Pisces cukup kuat sekali teman-teman ya. Kesemua zodiak sign hadir dalam pembacaan hari ini. Baiklah teman-teman, kamu sudah melihatkan ya petanda atau tanda-tanda dia cinta mati sama kamu. Kita lihatkan pula teman-teman, apakah yang ingin dia wujudkan untuk hubungan kalian ke depannya nanti. Nah, ini juga penting ya. Kerana apa yang dia wujudkan ke depannya nanti juga memberikan kamu tanda-tanda sama ada dia cinta mati sama kamu. Ini kad yang jatuh. Accepting what it is. Orang ini menerima kamu seadanya. Sama ada kamu memiliki anak ataupun tidak. Mungkin kamu seorang yang sudah lama jomblo, sudah berusia, tidak pernah bernikah, ataupun kamu mungkin seorang anak yatim piatu yang tidak mempunyai keluarga. Apa pun yang kamu rasakan yang seperti berkurangan di pihak kamu ya, dia tetap akan menerima kamu seadanya. Nah, ini maksud saya tadi. Akan cuba menutupi buku lama dan membuka buku baru. Jikalau kalian masing-masing mempunyai ya masa lalu yang menyakitkan, dia tidak akan mengungkitkan ya waktu-waktu itu. Menutup buku lama dan akan membuka buku baru. Seperti itu ya, menerima keadaan seadanya. Sama ada kamu bersendirian, sama ada kamu mungkin pas-pasan sahaja, kamu mungkin anak yatim piatu, apapun itu, dia akan menerima kamu seadanya. Nah, jikalau ada tanda seperti ini juga menunjukkan ke arah sebuah pengorbanan, seseorang yang sanggup berkorban ya untuk menerima kamu seadanya. Maka ini tanda-tanda cinta mati daripada seseorang. Orang ini mengekalkan hubungan baik dengan kamu dan tetap akan mengekalkan persahabatan ini. Apatah lagi ya jikalau hubungan kalian ini diawali dengan persahabatan yang baik. Dia merupakan kawan yang cukup baik ketika kamu berada di titik yang paling rendah. Ketika pacar kamu, kekasih kamu lari ya, dia tetap berada di sisi kamu. Nah, ini juga merupakan petanda seseorang yang cinta mati sama kamu. Dialah kekasih, dialah kawan. Nah, seperti itu teman-teman ya. Di sini teman-teman dia akan lakukan perubahan. Perubahan apa? Perubahan yang akan membahagiakan kamu. Nah, tadi saya sebutkan di sini ya, dia berubah menjadi orang yang lebih baik. Tidak ada lagi kecanduan-kecanduan alkohol. Mungkin bermain game berlebihan ya. Dating online, melihatkan perkara-perkara yang tidak senonoh di internet. Dia berubah. Demi kamu, mulai berbagi. Nah, ini perubahan yang dia lakukan. Jikalau ada tanda-tanda ini teman-teman, dari awal saya ada menyebut ya, jikalau ini merupakan proses seseorang yang berproses untuk berubah, itu juga merupakan tanda-tanda cinta mati sama kamu. Seseorang itu tidak mungkin akan berubah teman-teman. Merubah meninggalkan ya sikap buruknya, perilaku buruknya, kecuali dia cinta mati sama kamu. Understanding. Teman-teman, bottom of the deck, dia akan mulai berkomunikasi, dia cukup memahami kamu dan akan membahagiakan kamu. Mungkin selama ini dia banyak menyakiti, tidak mendengarkan kamu, lebih mendengarkan kawan-kawannya, orang sekelilingnya, kawan-kawan yang dia anggap sebagai kawan baiknya, keluarganya, pasangannya. Tetapi kini dia akan mendengarkan kamu. Ya, dia akan mendengar dari pihak kamu. Seperti itu teman-teman. Nah, melalui pesan-pesan cinta ini, kita cuba dengarkan jikalau ada petanda-petanda yang dia benar-benar cinta mati sama kamu. Kita cuba lihatkan di sini ya, sama ada petanda cinta mati sama kamu. I need time to heal. Nah, dari awal saya katakan tadi ya, seseorang yang menjalankan proses yang panjang, perlahan tetapi pasti, slow but sure, untuk mendapatkan kamu di sini. I need time to heal. Dia seorang yang mungkin ya, seperti saya sebutkan awal tadi, hubungan yang on off, menarik diri untuk membenahi diri, merubah sikap buruknya, maka dia menjauhkan diri untuk kamu agar main aman, tidak ribut-ribut ya. Dia cuba menarik diri, membenahi diri, mencari jati dirinya, memperbaiki kelakuan perilakunya untuk kamu. Need time to heal. Berikan dia waktu itu. Kerana orang ini juga sepertinya memprioritasikan kamu ya, sering mencari waktu untuk kamu. Dia orang yang akan healing, memakan waktu untuk healing, untuk membenahi dirinya. Do you feel this is all a mistake? Nah, di sini ada regret teman-teman ya. Seperti Five of Cups ini ya. Dia banyak penyesalan di sini. Dia bertanyakan kepada kamu teman-teman melalui pembacaan hari ini. Apakah ada perkara yang kamu sesali ya? Kerana dia.
Apakah kamu merasakan ini semua merupakan satu kesilapan? Selain daripada menganggap ini memori yang indah, apakah kamu merasakan ini satu kesilapan? Ini banyak perkara yang dia renungkan detik ini ya. Sesuatu yang dia sesali. Kita lihat lagi teman-teman. Please don't move on. Dia ingin kamu bertahan dengan dirinya. Nah, kamu lihat sendiri ya, ini bukan kata-kata saya. Please don't move on. Jangan pergi meninggalkan dirinya. Dia ingin kamu bertahan dengan dia, dengan sikapnya yang mungkin berproses untuk berubah. Kita lihat lagi ya. I want to regain your trust. Dia ingin berubah untuk mendapatkan semula kepercayaan kamu. I'm struggling and I need more time. Sebenarnya banyak kecanduan-kecanduan atau sisi misteriusnya yang ingin dia tinggalkan. Dia masih lagi struggling teman-teman ya. Bertungkus lumus untuk mewujudkan kebahagiaan dengan kamu dengan meninggalkan sisi buruknya di masa lalu. Dia perlukan waktu, maka dia tidak mahu kamu move on. Seperti merayu agar kamu berikan waktu ya. Nah, gunakan kebijaksanaan kamu. Jikalau kamu sudah tunggu 20 tahun, jangan ditunggu lagi. I only desire you and no one else. Teman-teman, melalui pembacaan ini begitu jelas ya. Ini petanda dia cinta mati sama kamu. Terjawab di sini. I only desire you and no one else. Yang dia inginkan, yang dia hasratkan hanya kamu, bukan orang lain. Nah, ini sudah cukup ya untuk menjawab ke tema hari ini. I only desire you and no one else. Tidak mahu yang lainnya. Terlihat dengan jelas daripada The Hangman. Orang yang tidak akan merubahkan perasaannya kepada orang lain. Jika dia inginkan seorang wanita, wanita itu kamu. Jikalau dia inginkan seorang pria, pria itu adalah kamu, bukan orang lain. Cinta mati sama kamu. Terjawab di sini ya. Nah teman-teman, sekali lagi jikalau pasangan kamu tidak memiliki tanda-tanda ini, readingan ini bukan untuk kamu. Bottom of the deck. I want you here next to me. Seseorang yang ingin mengekalkan posisi kamu berdekatan dengan dirinya. Dia ingin kamu sepanjang waktu ya berada bersebelahan dengan dirinya. Kamu lihat teman-teman, orang yang sedih jikalau ditinggalkan. Itu yang saya tangkap di sini ya. Dia sedih jikalau dia ditinggalkan. Okey, berbalik kepada uncang ini teman-teman ya. Inisial-inisial yang bakal hadir dalam pembacaan kali ini. Okey, segenggam is enough. Kita cuba lihatkan di sini ada huruf H, hotel. Huruf C, Charlie. Huruf A, Alpha. D, Delta. V, Victor. M, Mike. Z, Zulu. S, Sierra. U, uniform. Dan saya tidak tergerak untuk mengambil inisial yang lebih. My heart say stop. Maka saya akan berhenti, tidak akan mengambil inisial lagi. Petanda seseorang yang cinta mati dengan kamu. Tetapi teman-teman, jikalau tidak ada inisial, tetapi hati kamu tergerak merasakan orang ini memiliki kualitas-kualitas yang saya sebutkan tadi, maka ini adalah tanda-tanda dia cinta mati sama kamu ya. Kerana pembukaan inisial merupakan pembukaan bonus sahaja, menguatkan lagi. Begitu teman-teman ya. Jangan cuba menyangkal jikalau tidak ada tanda-tanda ini, readingan ini bukan untuk kamu. Jangan cuba membohongi diri kamu. Baiklah teman-teman, readingan yang sudah cukup panjang. Terima kasih saya ucapkannya kerana sudi menonton dari awal sehinggalah akhir. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan hari ini. Sentiasa bersemangat and keep spreading the love you guys. God bless you all. Sekali lagi terima kasih. Salam sayang dari saya and I'll see you guys tomorrow. Bye, take good care.